La princesse des oies. Wawa Froufrou est une jeune oie blanche et ravissante. Elle est la dernière oie d'une lignée très distinguée. C'est elle la plus belle, c'est elle la préférée. Son papa, sa maman, son papy, sa mamie, son tonton, sa tata, ses cousins, ses amis ne cessent de l'admirer. Ton cou est si long, si mignon. Il est plus dansant que le fil d'un cerf-volant. Ton plumage est le plus blanc qui soit. Même la neige est moins immaculée que toi. Tes pattes sont si délicates. Parée de tous ces compliments, Wawa Froufrou se prend vraiment pour la princesse des oies. Dans la basse-cour, elle n'ose pas jouer de peur de tacher ses plumes ou même de les froisser. Elle ne picore que du bout de son joli bec doré, de crainte de l'abîmer. Elle renonce même à marcher pour ne pas cochonner ses adorables pattes palmées. Les autres volailles du poulailler s'amusent, courent et batifolent, se disputent et sont amies. Tandis que Wawa Froufrou se désole et dit « Il n'y a pas un seul poulet, ni même un seul coquelet, digne de devenir mon ami. À quoi sert d'être la princesse des oies si personne ne peut me tenir compagnie ?» C'est alors que, devant elle, se présente quelqu'un d'étonnant, beaucoup plus grand qu'un poulet, beaucoup moins coloré qu'un paon. Il a une moumoute rouge et le nez qui pend. En voyant Wawa Froufrou si joli, le voilà qui rougit et dit « Bonjour, je m'appelle Déglingue Dindon. Je n'ai ni ami ni maison, j'arrive du Guatemala. Veux-tu venir te promener avec moi dans les bois ?» Mais Wawa Froufrou s'écrie d'un ton scandalisé « Tu te moques de moi ? Ici le sentier est boueux et mouillé, je salirai mes pattes palmées. » Alors, Déglingue Dindon propose « Si tu ne peux pas te promener, restons au poulailler pour goûter. Regarde, j'ai de bonnes petites limaces séchées. » Wawa Froufrou est dégoûté. « Tu manges cela ? Tu n'es vraiment pas délicat. » Déglingue Dindon ne se décourage pas. « Si tu n'aimes pas mon goûter, nous pouvons chanter. » Et il se met à glouglouter. Wawa Froufrou se bouche les oreilles de ses ailes en criant « Ne hurle pas comme ça !» Mais si elle n'apprécie pas le chant de l'oiseau du Guatemala, les autres volailles du poulailler adorent ça. Bientôt, dans la basse-cour, c'est la plus grande fête que l'on ait vue alentour. Les canards se trémoussent, les poules se poussent pour voir le nouveau chanteur. Les coqs en perdent leur voix, les pintades sont ravies. Les poussins refusent de rester dans leur nid. Tout le monde chante et tout le monde danse. Sauf Wawa Froufrou, qui se désole et dit « Ce n'est pas de chance d'être trop jolie et d'être la dernière oie d'une lignée très distinguée. » Alors, Déglingue Dindon finit par se fâcher. « Pour qui te prends-tu, mijaurée ? Aucun ami n'est digne de toi. Moi, j'appartiens à la famille des Phasianidés et à la sous-famille des Méléagrididés. Les Aztèques me traitent comme un roi. Ça ne m'empêche pas de m'amuser comme n'importe quelle volaille du monde entier. Tu n'as qu'à faire comme moi. C'est à prendre ou à laisser. Demain, je pars me promener. » Wawa Froufrou est estomaquée. On ne lui a jamais parlé ainsi. Du coup, elle ne résiste plus à l'envie de se dandiner, de se trémousser, de sauter, de batifoler. Son beau plumage blanc, soudain, elle n'a plus peur de le froisser. Ses adorables pattes palmées, elle n'a plus peur de les agiter. Son délicat bec doré, elle n'a plus peur de le faire chanter. La voilà qui s'amuse comme elle ne s'est jamais amusée. À la fin de la soirée, Déglingue Dindon vient la féliciter. « Tu es plus drôle que je ne le pensais. Veux-tu que nous allions nous balader dans la forêt ?» Cette fois-ci, Wawa Froufrou ne craint pas de salir ses pattes palmées dans le sentier mouillé. Elle est la première à patauger dans la boue. Ça ne la dérange plus du tout. Elle saute, elle court, elle rit. Et avec Déglingue Dindon, son ami, elle s'en va découvrir la vie.